Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wszechmocny Królu Wieczności i Synu Ojca Jedyny, stworzyłeś w raju człowieka na wzór Twojego obrazu. A kiedy upadł zwiedziony, dawnego wroga podstępem, przyszedłeś w ludzkiej postaci, z dziewicy biorąc swe ciało. Dla zjednoczenia nas z Bogiem, Ty sam człowiekiem się stałeś i w chrzcie odnawiasz swe dzieło, zmywając winy grzeszników. Z miłości ku człowiekowi przyjąłeś mękę krzyżową i jako cenę zbawienia przelałeś krew swoją świętą. Gdy żywy z grobu powstałeś, wywyższył Ciebie Twój Ojciec, a my wierzymy z ufnością, że z Tobą zmartwychwstaniemy. Ostań się, Jezu, dla duszy, radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Teraz nadeszło królowanie naszego Boga i władza Jego pomazańca. Alleluja! Niech Pan Cię wysłucha w dniu utrapienia. Niech Ciebie chroni imię Boga Jakuba. Niech Tobie ześle pomoc ze świątyni i niech Cię wspiera ze Syjonu. Niech pamięta o wszystkich Twoich ofiarach i niech Mu będzie miłe Twe całopalenie. Niech Ci udzieli, czego w sercu pragniesz i każdy Twój zamysł wypełni. Będziemy się cieszyć z Twego ocalenia i w imię naszego Boga podniesiemy sztandary. Niech Pan spełni wszystkie Twoje prośby. Wiem teraz, że Pan wybawi swego pomazańca. Odpowiada mu ze świętych swych niebios, zbawczymi czynami swojej prawicy. Jedni ufają rydwanom, inni zaś koniom, a naszą siłą jest imię Boga, naszego Pana. Tamci zachwiali się i upadli, a my stoimy i trwamy. Panie, ocal króla, a nas wysłuchaj w dniu, w którym Cię wzywamy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz nadeszło królowanie naszego Boga i władza Jego pomazańca. Alleluja! Chrystus otrzymał moc i panowanie. Alleluja! Panie, król się weseli z Twojej potęgi i z Twojej pomocy tak bardzo się cieszy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego, bo pomyślne błogosławieństwo wcześniej nań zesłałeś. Szczerozłotą koronę włożyłeś mu na głowę. Prosił Ciebie o życie. Ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze. Wielka jest jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go dostojeństwem i blaskiem, gdyż błogosławieństwem uczyniłeś go na wieki. Napełniłeś go radością Twojej obecności. Król bowiem w Panu pokłada nadzieję i nie zachwieje się z łaski Najwyższego. Powstań, Panie, w swojej potędze. Będziemy śpiewać i sławić moc Twoją. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus otrzymał moc i panowanie. Alleluja!
Niech wszystkie stworzenia służą Tobie, Boże, bo na Twój rozkaz powstały. Alleluja. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę, bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech wszystkie stworzenia służą Tobie, Boże, bo na Twój rozkaz powstały. Alleluja. Zbliżcie się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym. Wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdybyście mnie miłowali, to byście się radowali, że idę do Ojca. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdybyście mnie miłowali, to byście się radowali, że idę do Ojca. Alleluja. Z radością wołajmy na cześć Chrystusa, który po wyjściu z grobu ujrzał światło nowej chwały. Królu chwały, usłysz nas. Prosimy Cię, Panie, aby biskupi, kapłani i diakoni z zapałem sprawowali swoją posługę, przygotowując Tobie lud gorliwy w pełnieniu dobrych czynów. Królu chwały, usłysz nas. Prosimy Cię, Panie, aby uczeni, którzy służą Kościołowi, czystym sercem poszukiwali Twojej prawdy. Królu chwały, usłysz nas. Prosimy Cię, Panie, aby wierni Kościoła toczyli dobry bój wiary i po ukończeniu życia otrzymali nagrodę Twojego Królestwa. Królu chwały, usłysz nas. Ty przybiłeś do krzyża i pozbawiłeś mocy wyrok naszego potępienia. Rozerwij kajdany naszych grzechów i wybaw nas z ciemności.
Królu chwały, usłysz nas. Ty stąpiłeś do otchłani, otwierając jej podwoje. Wprowadź naszych zmarłych do swego królestwa. Królu chwały, usłysz nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Chrystusa przywróciłeś nam życie wieczne. Umocnij naszą wiarę i nadzieję, abyśmy z ufnością oczekiwali spełnienia Twoich obietnic. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.